Bore da iawn I chi gyd. Very good morning to you. Mae'n hyfryd cael bod yma am y tro cynta, a diolch I chi am droi allan ar gyfer yr oedfa yma'r bore yma. Gobeithio gawn ni fendith gyda'n gilydd yn y naddoliad. I ni am ganu ddechrau emyn rhif 6, hymn number 6. Nesawn I ddwydd o arglwydd Ior, ar awr dy sanctau ddydd, mae'r baich mor drwm i'n henaid llesg, ac o mor wan yw'n ffydd. Rhif 6, number 6. Wel, mae'r darlleniad bore yma'n dod o Efengyl Marc, a dwi'n darllen y 15 adnod cynta o'r bennod cynta. If you want to follow the reading, it's St. Mark's Gospel, chapter 1, verses 1 to 15, and the page number is 1016. Felly, Efengyl Marc, y bennod cynta, adnodau 1 I 15. Dechrau Efengyl Iesu Grist, mab Duw. Fel y mae'n ysgrifenedig yn y proffwyd Eseia, welef i'n anfon fy nghenad o'th flaen I baratoi dy ffordd. Llais sy'n yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Ymddangosodd Ioan Fedyddiwr yn yr anialwch yn gyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddeiant pechodau.
ac yr oedd holl wlad Judea a holl drigolion Jerusalem yn mynd allan ato ac yn cael ei bedyddio ganddo yn Afon Iorddonen gan gyffesu ei pechodau. Yr oedd Ioan wedi ei wisgo mewn dillad o flew camel a gwregis o groen am ei ganol. A locustiaid a mel gwyllt oedd ei fwyd. A dyma ei genadwri, y mai un cryfach na mi yn dod ar fy ôl i. Nid wyf fi'n deilwng i blygu a datod carau ei sandalau ef. A dŵr y bydyddiais i chwi, ond ar ysbryd glân y bydd ef yn eich bydyddio. Yn y dyddiau hynny daeth Iesu o Nazareth Galilea a bydyddiwyd ef yn Afon Iorddonen gan Ioan. Ac yna, wrth iddo godi allan o'r dŵr, gwelodd y nefoedd yn rwygon agored, a'r ysbryd fel colomen yn disgyn arno. A daeth llais o'r nefoedd, ti yw fy mab, yr anwylyd, yno ti yr wyf yn ymyfrydu. Ac yna gyrrodd yr ysbryd ef ymaith i'r anialwch, a bu yn yr anialwch am 20 diwrnod yn cael ei demptio gan Satan. Yr oedd yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion, a'r angylion oedd yn gweini arno. Wedi Ioan gael ei garcharu, daeth Iesu i Galilea, gan gyhoeddi efengyl Duw a dweud, yma'r amser wedi ei gyflawni, ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr efengyl. A bydded bendith Dduw ar y darllen a'r gwrando o iair. Amen. I ni am barhau gyda gemyn rhif 600, hymn number 600. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dofn barchedig fraw. Di bechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Hymn 600, rhif 600.
Ond gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Let us pray together. Dad Nefol, i ni'n troi at ti unwaith eto yn y munudau arbennig rhain. Cyfle i fod yn dawel, i blygu pen, i gael llygad ac i ganolbwyntio. A gobeithio darganfod dy bresenoldeb di. Y Duw sydd yn agos ato ni bob amser. Ond wedi dweud hynny arglwydd, ni'n gwybod hefyd mor rwydd yw anghofio hynny. Ac ni'n gorfod cydnabod bod yn ffordd ni o fyw. A'n prysurdeb ni yn mynd a dod cyson bywyd bob dydd. Yn awydd ni gael y gorau mas o fywyd ac i fwynhau bob munud, bob eiliad. A'r holl gyfrifoldebau, ma'n gyfrifoldebau, dyled swyddau ni'n teimlo sydd rhaid i ni fod yn ymwneud â nhw. Mor rwydd yw i'r pethau hynny a mwy dywthio di'r cyrion. Maddau ni am hynny. A helpa ni'r bore yma i ddarganfod di o'r newydd fel y Duw sydd yn llon pob lle ac yn bresennol ym mhob man, ond yn agos iawn bob amser. A thrwy hynny gallwn ni fwynhau y bendithion sydd yn dod o'th bresenoldeb di bob amser. We seek your presence once again, Lord, because we know that when we realize that you are near to us, that we will be blessed, that you come to us never empty-handed, but with all that is needed to fulfill our lives. And we pray that we might receive once again this morning in our worship those things that we need. I ni'n credu weithiau arglwydd bod ni'n gwybod beth sydd ei angen arno ni. Ond rwy ti'n yn adnabod ni yn well nag i ni'n nabod yn hunan. Ac rwy ti'n gwybod am yr anghenion dofn yna sydd yn uneidiau ni. Ac i ni'n gofyn i ti o'r newydd i rannu gyda ni yr hyn fydd yn cryfhau ni, fydd yn ysbrydoli ni, fydd yn herio ni, fydd yn hadeiladu ni, ac fydd yn gyrru ni allan i gyflawni gwaith a gwasanaeth newydd yn dy enw di ac yn enw Iesu Grist. We pray, Lord, that we might be challenged once again in our worship together this morning, that you will strengthen us in our faith, in our hope, and in our love, that you will renew the vision of a new heaven and a new earth that is possible in and through Jesus Christ, so that we might leave this service this morning feeling that it was good to be here, but that we have been equipped to do your work and service in the world during the week that opens up ahead of us. I ni'n meddwl am yr wythnos sydd o'n blaenau ni arglwydd ac yn meddwl am y cyfleoedd fydd yn dod i ni i ddangos ein bod ni'n blant ac yn bobl i ti. Helpa ni i dystio yn syml ond yn effeithiol bod yn ffydd ni'n gwneud gwahaniaeth i'n bywydau ni. Ac fe all wneud gwahaniaeth i fywydau rai hynny, fyddwn ni'n dod ar eu traws nhw hefyd yn ystod yr wythnos. A cryfhau ni ar gyfer
gwasanaeth, fel y gallwn ni gwrdd ac anghenion y bobl yna fyddwn ni'n dod ar eu traws nhw. Yn enwedig y rai hynny fydd yn llai ffodus na ni mewn rhyw ffordd neu gilydd. Gwna ni'n rai fydd yn awyddus i wella bywydau pobl, fyddwn ni'n dod i gymdeithas gyda nhw. Fe fydd na lawer o bobl fydd ddim yn rannu'r un ffydd na'r un weledigaeth yn anni. Ond mae gyda ni gyfle i ddangos yn bod ni'n blant ac yn bobl i ti, a bod adnabod di yn Iesu Grist yn neud gwahaniaeth i fywyd, yn cyfoethogi ac yn rhoi yr adnoddau arbennig yna ar gyfer delio gyda bywyd o ddydd i ddydd. Beth bynnag wyt ti'n gweld yn ddiffygiol yno ni arglwydd y bore yma neu di rannu dy hunan gyda ni a'n helpu ni fod yn well. I ni'n dod fel y gyrydym, gyda'n gwendidau, gyda'n ffeileddau, gyda'n heogrwydd, gyda'n rwystredigaeth falle am gyfleoedd a gollwyd gennym yn ystod yr wythnos ydi mynd hibo. Ond i ni'n gwybod bod ni'n dod at un sydd yn deall ni ac yn adnabod ni, ac sydd bob amser am rannu maddeiant a chyfle newydd. A gad i ni glywed unwaith eto y bore yma, dy lais di yn dweud maddeuwyd dy bechodau. Do sydd i'n gwasanaethu gore gallu di yn ystod yr wythnos newydd hon sydd yn agor o dy flaen. We pray, Lord, once again this morning for those whom we know of who are finding life difficult at this particular time. Anyone who feels lonely and bereft, those who struggle with life from day to day, those who grieve for someone they've lost, those who struggle to hold on to the better things of life while life seems to be falling apart around them. I ni meddwl am y bobl hynny arglwydd. Ac yn ei cyflwyno nhw i ti. Ac yn arbennig yn gofyn i ti roi'r adnoddau i ni fod gyda nhw. I fod yno yn ni anghenion. I fod yno yn nerth ac yn ysbrydoliaeth, yn gysur, ac yn gymorth ac yn oleuni, lle bynnag mae angen hynny. Ac i ni'n gweddio dros yn cymdeithas ni, ni'n gweddio dros y mannau hynny, lle fyddwn ni'n ymwneud â nhw yn ystod yr wythnos hon, mewn gwaith, mewn hamdden, mewn cymdeithas, mewn cymdogaeth, ac yn gobeithio a gallwn ni dod â deyrnas di yn agosach trwy yn geiriau a'n gweithredoedd a'n ffordd o fyw. Gallwn ni ddim newid y byd, ond fe allwn ni newid y ran bach yna o'r byd lle fyddwn ni'n cael yn hunan ynddyn nhw ynddo yn ystod yr wythnos hon. Ac wrth gwrs ydy'n gweddio dros yn byd hefyd. We pray for our world, Lord. I ni'n cofio unwaith eto'r bore yma am y mannau hynny lle mae yna anghydfod, lle mae yna wrthdaro a rhyfel mannau fel yr Wcrain yn arbennig. Ac i ni'n meddwl am y bobl yn y fan honno a mannau tebyg sydd wedi colli anwyliad, sydd wedi colli eiddo a bywoliaeth, sydd wedi gorfod ffoi, wedi gorfod gadael eu teuluoedd sy'n byw mewn ofn a braw. I
un o cyflwyno nhw i ti o'r newydd, ond yn meddwl yn arbennig am y rhai sydd â modd i ddwy'n y gwrthdaro yma i ben. Ac yn gweddio am ddoethineb a synwyr cyffredin ac awydd i gydweithio i greu gwell byd i bawb, pwy bynnag ydynt. I ni'n gweddio hefyd dros y mannau lle mae clodi, lle mae newyn, lle mae angyfiawnder. Weithiau ni'n meddwl arglwydd wrth weld y byd, i ni'n meddwl nad oes na ddim byd gellid i wneud i'w newid, ond helpa ni unwaith eto y bore yma i gadw ger bron ein llygaid yr weledigaeth yna o'r nef newydd a'r ddeiar newydd a ddangoswyd i ni yn Iesu Grist. If we feel disheartened with our world, Lord, keep clearly in our minds that vision of a new heaven and a new earth that Jesus talked about and showed in his life. And give us the resources to work to bring about that new heaven and new earth as we live our lives from day to day. Clyw yn gweddiau ni felly os gweli di'n dda. Y weddi gyhoeddus, ond hefyd y gweddiau personol, y gweddiau unigol, y gweddiau yna sy'n dod o amgylchiadau unigryw pob yr un ohonam. Gweddiau rwy ti wedi addo gwrando arnyn nhw. Wrth i ni ofyn unwaith eto yn enw ac yn heiddiad Iesu Grist, dy fab a'n harglwydd ninnau. Amen.
Wel, diolch yn fawr iawn, Marian, am y croeso cynnes na ac am yr cyflwyniad. Un peth wnaethoch chi anghofio ychwanegu oedd a mae e bellach wedi ymddeol, and he's now retired. Felly, mae gen i fwy o hamdden i fynd o gwmpas i bregethu a gwneud beth bynnag eisiau. Mae'n braf iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Emyn 727 yw'r emyn nesaf, 727. Anfon arglwydd o leini ar y dyfroedd tywyll di, sydd â'i cerynt yn cydgroesi gan fy mwrw i bob tŷ. Dyro arglwydd fraich cynhaliaeth, rod yn erth i achub un, na all nofio eiliad arall, yn ei fymryn nerth ei hun. 727, 727. Wel, jyst eisiau arwain y meddyliau ni bore yma i feddwl am yr adnod yna sydd yn dod ar ddiwedd o dath ar ddiwedd y darlleniad.
o Efengil Marc, a mae'r amser wedi gyflawni ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. The time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Neu fel mae Bible.net yn dweud, y cyfieithiad newydd wrth gwrs, mae'n amser. Mae'r foment wedi dod. It's time. Or the time has come. Some of the newer English translations say that it is time. Mae'n amser. Mae'r foment wedi dod. Mae'n debyg fod gan yr hen Roeged ddau air am amser. Chronos oedd un ohonyn nhw. Chronos was one of the words the ancient Greeks had for time, and of course Chronos has given us words like chronological and chronometer and so on. Ac un o'r hen dduwiau Groegaidd oedd Chronos, ac yn ôl y chwedle, beth oedd yn nodweddu Chronos oedd bod yn bwyta I blant I hun. What characterised Chronos was that he ate his own children. Hynny yw, mae Chronos yn cynrychioli ochr ddinistriol amser. The destructive, if you like, aspect of time. Amser fel rhywbeth sy'n difa, neu sy'n llyncu bywyd. Time is something that swallows up life. Now, Chronos is old Father Time. You know, we think of the image that we have of old Father Time. That's Chronos. And gryman yn I law, yn torri lawr wrth fynd yn I flaen. Chronos yw amser yn ôl mesur y cloc a'r calendar. Disg I ni gyfrif ein dyddiau, meddys llyfr y salmydd, and teach us to number our days. That's Chronos for you. Teach us to number our days. The rock group Pink Floyd have got a fantastic song on their album Dark Side of the Moon called Time. You run and you run to catch up with the sun, but it's sinking and racing around to come up behind you again. The sun is the same in a relative way, but you're older, shorter of breath, and one day closer to death. You know, it's one of those songs to cheer you up when you're having a special birthday. Neu fel mae T.H. Parry Williams yn dweud, mae cerdd gyda fe amser yn dyfa. Mae amser yn gwneud difrod a llanast yr agwai, medda fe, ddim ond gadael I bawb yn I dro ddirywio a darfod a mynd o go. Na fe, dyna Chronos. Ond roedd gan y Groeged air arall hefyd am amser, sef Kairos. They had another word, Kairos. A Kairos mae'n debyg yn ôl y chwedle eto, Kairos oedd mab Chronos. Ond yn wahanol I Chronos, mae Kairos yn cynrychioli'r ochr gadarnhaol o amser. Kairos represents the positive aspect of time. Kairos yw'r foment allweddol yna. Yr amser ffafriol a thyngedfennol. Amser, time as an opportunity. Amser fel cyfle I weithredu. The choir that Janet and I sing in Tabernacle, we sing some songs from the show, and one of the songs we sing in our repertoire is from the show Jekyll and Hyde. This is the moment, and I know it's quite a popular song with choirs. This is the moment, this is the time when the momentum and the moment are in rhyme. Give me this moment, this precious chance. I'll gather up my past and make some sense at last. Dyna Kairos, and that's Kairos. A dyna sy gyda Iesu fan hyn, daeth moment Duw medda Iesu, y foment eiddfed, y foment dyngedfennol, y foment o her. That moment to grasp hold of and to take hold of. Daeth y cyfle I weithredu a gwneud rhywbeth, to do something. Grace says one
theologian, grace is a moment, kairos is a moment of grace and opportunity. A favourable time in which God issues a challenge to decisive action, to do something. Dyna'r kairos. Ond cofio clywed rhywun yn dweud rhywdro mewn rhyw gyfarfod, mae falle mae'r cyfieithiad gorau o'r hyn mae Iesu'n dweud fan hyn yw mae'n bryd. Neu mae'n hen bryd. It's about time. Neu it's high time. A chi mod yma hwnna'n rhan o'n geirfa ni yn diwe. Mae'n hen bryd, medden ni. Chi mod, it can be something quite trivial. It's about time to paint the kitchen, or it's about time to get rid of something or other. Mae'n hen bryd symud ymlaen. Ond kairos, dyna'r kairos, yn dyfe? A thebyg iawn fod na sawl kairos wedi bod yn hanes ni gyd. Mae'n bryd, there are quite important moments of kairos as well in all our lives. Mae'n bryd newid gyrfa, to change, the direction of life. Mae'n bryd sefydlogi perthynas. Mae'n bryd symud tŷ neu symud ardal. Mae'n bryd ymddeol. They come along, don't they, these kairos moments when you can all think about them in our lives. Dyw kairos ddim wastad yn bleserus. It's not always pleasurable, but it's important. Mae'n bwysig. A mae'n dda i fod yn dod. Ac yn sicr mae angen arno ni weithiau. A mae kairos yn bwysig hefyd ym mhrofiad yr eglwys. Mae'r eglwys yn gyson yn gorfod gofyn, beth yw'r kairos i ni? What's the kairos for us as the Church of Jesus Christ? Beth sy'n bryd i ni wneud? What is it time for us to do? Heddiw, nawr. A pan ma'n ni'n edrych yn ôl dros hanes, fe welwn ni, mod ni'n gallu gweld ambell i binacl kairos yn dyn ni yn hanes yr eglwys. Oedd hi'n, chydig wythnosau nôl, oedd hi'n Sul cyfiawnder hiliol. It was Racial Justice Sunday, going back a month or two now. And I happened to be somewhere, there was children in the congregation. I was telling them the story of Rosa Parks. The lady in Alabama who refused to give up her seat on the bus. Chi'n cofio oedd yr gyfraith yn dweud yn dyfe, os nag oedd gan berson gwyn sedd ar y bws, oedd rhaid i berson di godi mwyn rhoi lle iddo fe neu hi. A fi wrthododd Rosa Parks wneud yn do fe. Rosa Parks refused to give up her seat and put into motion something that changed things in Alabama. Was an important moment in the battle for civil rights in America. A Rosa Parks yn dweud yn dyfe, chi'n mod, I was tired, she said. When she asked, why did you do it? I was tired. I was physically tired. I'd been working all day and I wanted to sit down. But also I was tired of giving in all the time to injustice. I'd had enough. O'n I di cael digon. Mae'n foment kairos, yn dyfe? Yn hanes yr eglwys, Rosa Parks yn Gristion, aelod o eglwys, a gyda Martin Luther King yn gafel yn y digwyddiad yna ac yn gweithredu arno fe hefyd. Neu celwch chi nôl 100 o flynyddoedd, pam oedd caeth wasanaeth, when slavery was acceptable 150 years ago to most people. Ond mae yna bobl, Cristnogion, pobl arweinwyr yr eglwys yn dweud, na. Gallwn ni ddim caniatáu i'r drefn hon bar. We can't allow this to carry on. Rydyn ni wedi goddau hyn, lawer i hir, mae'n bryd dod â hwn i bewn. It's high time to bring this to an end. It's a kairos moment, mae'n foment kairos. Neu De Affrica, chi'n mod, 10 mlynedd ar 20 yn ôl, gyda Nelson Mandela, Desmond Tutu, a Steve Biko ac Alan Bosak ac yn y blaen yn arwain y frwydr yn erbyn apartheid.
Gallwn ni ddim caniatáu i'r drefn hon bara. Mae'n bryd ei ddwyn i ben. It's time to bring it to an end. Kairos, y Kairos moment. Mae'n foment Kairos yn hanes yr eglwys. A heddiw, chi'n bod, heddiw, mae'n afaterion yn y byd, mae'n hen bryd mynd i'r afel yn nhw, ond os ni'n gwybod hynny. Falle'r mwyaf ohonyn nhw yn sicr yw newid hinsawdd, climate change. Mae'n dyfodol yn planed ni mewn perygl, mae'n bryd gweithredu, mae'n hen bryd gweithredu. Mae yna foment Kairos fan hyn am angen i'r eglwys fod ar flaen y gad. The church needs to be there. Achos yn greiddiol un ffydd ni, mae'r syniad o Dduw cariad sydd wedi creu'r byd mewn cariad ac sydd yn ei gynnal mewn cariad. We need to be there. As the Pope said quite recently, climate change is a moral issue. Mae'n fater moesol. Ond mae'n foment Kairos i ni. A thebyg iawn allwn ni feddwl am bethau eraill, chimod, mae sôn am Rosa Parks a Martin Luther King, wel dwi brwydr nhw ddim drosodd na di, chimod, ac i ni'n gwybod mae yna enghreifftiau'n codi'n gyson o ran hegwch a'r anghyfiawnder. Mae pobl yn digoddau ohonyn nhw oherwydd lliw i croen, oherwydd i cred, oherwydd i rywioldeb. Mae Paul yn dweud i ni'n rhan o un dynoliaeth. Wel, teulu dynol, brodyr a chwiorydd i'n gilydd, mae'n hen bryd fynd i'r afel o ddifri a'r anghyfiawnder. We need to get to grips with this injustice. Jyst i enwi rai pethau amlwg, fe ddylai'r eglwys fod yn gafel yn y foment Kairos. Mae Duw yn gosod gyda. It's God who's putting this opportunity in front of us, and we need to grasp it. Mae gafel yn y foment Kairos a mae Duw yn gosod gyda'n bron. Moment Kairos eglwys Iesu Grist drwy'r byd. Ond hefyd, chimod, gadewch i ni ddod â fe lawr yn agosach ato ni, mae rhaid i'r eglwys unigol hefyd ofyn beth yw'r foment Kairos yn effeithio'n uniongyrchol arni hi. What is the Kairos moment that affects us? Ble dylai'r eglwys fod yn dweud, mae'n bryd i ni wneud y peth ar peth yn yn bywyd ni. Well, it's time we did something in our own life. Llai gynnig dau beth i ni feddwl amdani nhw mellach y bore yma cyn gorffen. Beth cyntaf byddwn ni'n dweud i chwyn, mae'n hen bryd i ni gymryd o ddifri y sefyllfa mae'r eglwys ynddi. It's high time that we took seriously the state that the church is in today, where we are as churches. Chi'n bod nid mater o ddweud yw pethau ddim yn dda arno ni. Mae'r diriwiad yn ddyfnach na, mae'n mynd ragddo ar garlam, chi'n bod, ac eto ar un lefel i ni'n ymddwyn fel tasau pethau ddim wedi newid. A bod dim angen i ni newid chwaith. We seem to paddle on, believing that things haven't changed and there's we don't really need to change ourselves. Does dim angen i ni newid. Wel, nid dyna'r sefyllfa yna fe, chi'n bod? Mae'r eglwys wedi ymylu, mae'r eglwys ar y cyrion, i ni wedi yn alltudio i'r anialwch. A mae rhaid gwynebu hynny. A rhaid gofyn y cwestiwn, sut i ni'n mynd i fyw yn yr anialwch? I went to a conference not so long ago and somebody said, look, the church is in the wilderness. Now the one question to ask is, how do we live in the wilderness? Do we bury our heads in the sand and pretend that nothing needs to change? Oedden ni'n claddu'n pen y tywed o'ch mynd arno ni na dyn ni ddim yn newid? Neu oedden ni yn cymryd o ddifri her y Beibl am fywyd yr anialwch? You read the Bible, you can see there's so much talk about the wilderness, and it's always a challenge for the prophets. They challenge the people to change the wilderness
to be oases, creu gwerddonau, trawsffurfio anialwch, transforming the wilderness. Ble bynnag rydyn ni. Wel, mae rhai gafel yn y foment Kairos hon i wneud hynny. Mae'n bryd i ni gymryd o ddifri y sefyllfa mae'r eglwys ynddi. A'r ail beth ydyn ni'n dweud yw mae'n bryd i ni gymryd yn ffydd o ddifri hefyd. Well, it's high time that we took our faith seriously. Mae angen i ni ystyried, beth i ni'n credu? Pam i ni'n credu fe? A beth mae hynny'n golygu yn ymarferol? It's a simple matter of taking our faith in God seriously and translating it, making it useful for life as it is today. I ni wedi trio byw lawer i hir ar ffydd a phrofiadau'r gorffennol, heb i perchnogi nhw drosto ni'n hunan. A mae'n bryd i'r eglwys arddel ffydd sy'n cydio yn ein profiad ni o fyw nawr. Ffydd sy'n clywed Duw yn siarad â ni ble rydyn ni. A faith which hears God talking to us where we are. Ffydd sydd yn ryddhau ni i fod yn greadigol ac yn ddychmygus ac yn ymwneud ag eraill. Ond cofio, oedd Marian yn gweud beth sy'n gweithio gyda'r undeb am y 5-6 mlynedd ola cyn ymddeol. Ac o'n cofio pan ddechreuais i ar y swydd gyda'r undeb, cofio mynd i bregethu mewn un capel nhw wedi bregethu yn dda lawer gwaith dros y blynyddoedd. Ac wrth yng Nghyrsawi mae'r coeddwr yn dweud, mae Robin medde fe newydd ddechrau ar swydd newydd gyda'r undeb yn helpu'r eglwys i ddenu pobl newydd ati nhw. I'd been appointed by the undeb to help churches to think of new and different ways of being church. Mae Robin wedi dechrau'r swydd newydd, mae'n helpu eglwys i ddenu pobl newydd ati nhw. Wel, pob lwc iddo fe meddai i. Achos i ni'n cwrdd fan hyn bob bore Sul am 10 a mae'r drws ar agor unrhyw un ddod mewn, ond mae'n amlwg nad ydyn nhw ddim eisiau beth sydd gyda ni i'w gynnig iddyn nhw. We are here, the doors are open, people can come in, but they don't come. It's obvious they don't want what we are offering them. Wel, falle mae'r cwestiwn dyle fod yn gofyn ydy, odi ni'n cynnig i bobl beth maen nhw eisiau? Joel Edwards, the late Joel Edwards, sadly, who was leader of the Evangelical Alliance, one of the Windrush generation. And I remember Joel Edwards challenging us in one Christian Aid conference. If we can't give people what they know they need, how can we expect to give them the things they don't know they need? Ond mae'r geiriau yna wedi aros gyda fi. Os na allwn ni roi i bobl yr hyn maen nhw'n gwybod sydd i angen arnyn nhw. Wel, siwr allwn ni ddisgwyl roi iddyn nhw'r pethau na dyn nhw ddim eto'n gwybod beth sydd i angen arnynt. Dyna'r her, dyna'r ffydd sydd i angen arno ni. Cymryd yn ffydd ni o Dduw, o ddifri, a'i gyfieithu fe ar gyfer bywyd heddiw. Mae gan Paul ymadrodd yn un o lythyrau, rwy'n hoff iawn ohono fe, prynwch yr amser, medda fe. Prynwch yr amser. Redeem the time, Paul says in one of his letters. A mae hwnna, mae hwnna wrth gwrs yn cyfeirio at arferiad y byd Rufeinig o ganiatáu i gaeth weision brynu a'i ryddid. Paul is referring there, surely to, the custom in the Roman world that slaves could buy their freedom. Prynwch yr amser. A mae ymadrodd Paul yn dweud beth pwysig wrthon ni am amser fyna, yndyfe? Mae amser yn gallu caethiwo. Time can
Sorry, mae dwi'n Saesneg i ddim yn briliant, dwi'n gwybod. Mae amser yn gallu caethiw ond it can capture us, we can be tied down to it. Mae'n gallu'n clymu ni lawr a gweithio'n yn erbyn ni. Mae'n bwysig yn dyfed dod nôl eto at beth mae Iesu'n dweud, chymod y ceiros gafael yn y cyfle. Mae rhaid ni wneud y gorau o'r foment. I think it's Stephen Hawking, that brilliant mind, which was captured in that body that, but he overcome so much. I think it's Stephen Hawking, the physicist, who argues somewhere that there is no present. What you've got is the future, rushing towards you and passing by, turning into the past. And you've got to grasp those moments as they come towards you. Mae'n gafel ynddyn nhw, a wneud y gorau ohonyn nhw, yn syth a gwneud rhywbeth ohonyn nhw. Os i ni'n cael y gorau o amser, mae rhaid prynu'r amser, mae rhaid gafel yn yr eiliadau yna sy'n gwibio tuag atom yn syth a gwneud rhywbeth ohonyn nhw. A dyna alwad Duw, dyna mae Iesu'n dweud yn dyfe wrth y bobl, dyna mae Duw yn dweud wrtho ni o hyd. Mae'n amser. Mae'r foment wedi dod mwyn I enw. Amen. Cant 114 I orffen, hym 114, a gliniaeth fawr y nef, mor ryfedd yw esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. Cant 114, 114.
Nid oes ragor i'w ddweud, ond mae llawer i'w wneud. Awn allan felly, i wasanaethu Duw mewn cariad. A bendith Duw yn dad, mab ac ysbryd glân, a'r hosog gyda phob yr un ohonoch, yn awr ac hyd byth. Amen.